Mufwile mufike pa point ya kuchita understand ukwebati te bonse abantu abakwata icuma abaloshi, te bonse abakwata icuma ama satanist, te bonse abakwata icuma indoshi. Pantu I can give you an example. Solomon tali ni ndoshi, Abraham tali ni ndoshi, David tali ni ndoshi, but these people were wealthy. Hallelujah. Even Jesus himself, for someone to have an accountant, it means he was wealthy. Hallelujah. Abantu again bafwile bachita understand, see Bishop, that Jesus tafyelwe mwitanga lya ng'ombe because he was poor. Actually, the father was a businessman. Hallelujah. Abantu bafwile baleka okuta misquote the scriptures. Jesus was born in a manger because bawishi na banyina actually baile mukufwaya lodge umwakutila bekale, elo basanga amarooms yonse nayesula because there was census. Elo nomba lilya mukwenda labour yaima, nomba tabakwete okwakuye kuya mwitanga lya ng'ombe. And the sign that Jesus was rich, the three wise men presented the things that are so well, the things that are so expensive in this world. They presented to Jesus as a baby. Hallelujah. Let me tell you a story. In England, ku Paris kuli ba Queen Elizabeth. Onso omwana owafyalwa ku Paris, ba Queen nga baya mukumumona, basenda gold mu minwe, baby bayamufumbatika mu minwe nokulanda okwe bati tawakatala uchula, I introduce you to wealthy. Yeah. Bushe balachumfwa advantage. Shishibo fyo mupela nga bafyalwa. Ati fyumbu. Hallelujah. Hallelujah. So, Jesus tafyelwe mwitanga because he was poor. Actually, the father and the mother were in industry. Actually, they were not bukapento, bukapenta wakula vyakali planga panga ndamule pale mbao. Awe, they had an industry. They had a company. And that's why they were able even to prepare money to book a room. But by sasangati, takuli kwa kuikala. And that's why Jesus was born in a manger. Read your scripture very well. You'll find all what I'm saying. Hallelujah. See not Bishop, sir. Number 4. Abantu bafwile bachita realize that being wealthy and being rich is a calling from God. Is part of the calling of heaven. And I've got a scripture that I can back with. Genesis chapter 12, verses 1 to 4. Lesaiba Abraham fuma kulupa lobe, because I want to make you wealthy. I want to make you rich. I want to make you a big person. I want to make you so wealthy in this world. And we lead it. Ukwebati, you are going to be a blessing to the world. You are going to be a blessing, meaning umuntu wa wina filo kuwa a blessing to the world. Hallelujah. Again, Synod Bishop, abantu bafwile bachita understand again ukwebati indalama shisa fye mukubusha ifyo umuntu aba. Umuntu nga musuma nga akwate indalama shilundapo fyo busuma. Umuntu nga mubi nga akwate indalama alabipilako. Alo? Ipusheni bane patisha michitenshi indalama imwe. Ya, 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 ya. Indalama lyashilyakosa. Lyashilyakosa. Umbi umulumendo alemba pa Facebook alanda tubwafya bwa ndalama ine. Shitila shile ingila mano yalefuma. Ilyashafwa elo futi ya mano yabwela fipusana fye. E bwafya bwa ndalama. And I like teaching in business seminars. Ndalanda ukweba ati indalama nga taushipangile programu ilyo taulashikwata, ilyo shikesa shikakupangila programu. That's why bambi mutila nga mwakwata indalama tamupangile indalama programu, nga wakumanya ifitumbwa nangu taulefwaya kulya kwamba kushita, wakumanya wafisali walashita, wakumanya wa madomati walashita, nelyo kung'anda kulya madomati. Why? Because tawashipangile programu ino tashilaisa. Hallelujah, church. Are you with me, WCF? Are you with me? Money. Synod Bishop, again I've got a submission. Abantu abengi balamfwa bwino kubanga Lazarus. Yo Lazarus ali mupina. Sopo iliyonse sopo balipusanya maoningisa mukumyeba kwali basopo yakuwashisha kwaba na sopo yakusambila. Nomba obwafya bwa bupina mayo kusambila fye filifa. Alishiba ati uyu mubili ukalafwaika utunama inshita shimo, alishiba ati uyu mubili ukalafwaikwako ama fruits inshita imo, alishiba ati uyu mubili ukalafwaikwako ama vegetables. Nomba imwe mwasala fye ukulalya ama vegetables. Mayo Lesa elyo alepanga alibikileko isabi. Lesa elyo alepanga alibikileko ifimuti ama orange. Not ukulalya ama orange mu chipatala, ama apples mu chipatala. Awe mayo, te life iyo, te life iyo. Hallelujah. Lilya taukwete appetite elyo balekuletela ama orange, kube mulendetela ndi umutuntulu. Hallelujah. Wealth creation mayo. That's why umuntu Lesa apangile. Question mufwile mwaipushako ati ninshi tapangile umuntu pa kubala? Abalilapo kupanga esabi, abalilapo kupanga efimuti, abalilapo kupanga umukuba, abalilapo kupanga umumana, abalilapo kupanga inama, elo palasti aisa panga umuntu. Echo alefwaya, alefwaya ati umuntu ekesa mukuchula pachalo. Mayo, ukuchula nokuwina, it is a choice. You choose whether to be poor or to be rich. And listen to me, my mothers and fathers. Banokona bamayo na batata nga balifirirwa okupanga efiri fyonse. Iwe wifirwa okupanga efiri fyonse. If your fathers and your mothers failed your generation, may you not fail your siblings. Hallelujah. Change your story. Change your story. I have told myself, listen, Mayo, ukufyalwa mu bapina, it was not your choice. But ukufa mupina, it is your choice. Hallelujah. Ninsamu kumikoselesha mayo. Bambi muchini mulelila, yo ine batata, yo batata, balipita ishita yabo, it is you. Na iwe nga tauchitilepo na rafimu, aba nokalalanda tiba mayo. Do something for your family. Hallelujah. Do something for your family. Do something for your family. Hallelujah, church. Ninsamu kumikoselesha okati Yesu aishile na mukufunda n'endalama. Taishile mukufunda fye pusukilo. And that's why abantu bano abaishiba bwino bwino sino bishop. This church, general secretary, this church is too big. Imagine one person in the name of Bushiri or in the name of Suleiman, they are able to buy even a jet. What about this church of great magnitude? Can we fail to have a jet at Synod? But general secretary of Synod, and yet just one person is moving in jets. Obwafia, we've embraced poverty. We've embraced poverty as a church, and we've glorified poverty. I have come to tell you that mommy, ifikala chimbi, tefikala inameikata. Hallelujah, church. Hallelujah, church. You need to embrace the person, the people in heaven. Hallelujah. Hallelujah, church. Ninsa mukumikoselesha. Ninsa mukumikoselesha mwe bafyashi bandi. Embrace the principles of Jesus as well. Yesu uyu namayo nalalanda pali uyu namayo mukulekelesha. Imwe banamayo ni kwisa mwakopa ubwafya muya mukutolamo mu cipingo banamayo abashacitile lelo fimo. Muleya mukutolamo banamayo ngoyu ushali umunang'ani. Uyu namayo was powerful. She was a business woman. She was a powerful woman. Ulucelo celo alebuka. Aya mukubomba ne minwe shakwe. The Bible tells me that she used to buy some merchandise somewhere and she sells them in a city. What you do in your town? Bambi mwaikala fye tambalale lyolyolyo kulashinguluka fye ukwaye cinteleloko mwaselela, ukwaye cinteleloko mwaselela, ukwaye cinteleloko mwaselela. Abanenu balebomba, and that's why n'abaume n'abaleka okupa banang'ani baleupa banamayo abakosa. Senior Bishop, I want to submit this. We've misquoted scriptures. Genesis in chapter 2 yalanda ukwati Lesa apangila umwaume kafwa. General Secretary, Senior Bishop, sir, ndalanda lyonse ukweba ati umuntu uwingetwa namayo wetwa ati helper. Umuntu uwingetwa helper, in other words, advisor. Nshingeshiba nga kuti wakwata advisor ushakwata amano. So meaning namayo afwile ukukwatapo amano kuchila umwaume. Ash, awe tamukomfwilako. Namayo alingile akwata amano kuchila umwaume because ni advisor wa mwaume. Namayo alingile akwata amano ukuchila umulume wakwe, and that's why no mwaume nga talaupa ekala mukapondi. Namayo ngaisa balanda ati nomba kuli ng'anda. Why? Because a woman is an advisor. Namayo aleshiba ififwile okuba mu ng'anda. Namayo aleshiba ifyo abana bafwile okulya. Namayo, that's why she's an advisor. Nomba banamayo tukwete wafya nkwete ba bishop yakweba ati na namayo uleitwa advisor afwile akwatapo endalama eshingi ukuchila umulume, pakwati umulume nga achita 4 back, he can have a way out through the wife. Nomba obo twakwata banamayo bafwayo okulalya fye muli bashitata, and that's why bashitata, Senior Bishop, I submit, that's why bashitata tufwila bwangu. Nga mwati mupende statistic mwalasanga ati banamayo ama widows bengi, but bashitata ama widows banono, because bashitata abalingile okulafwiwa ebafwa ba advisor. Shishibe wamifundile ifi, shishibe wamifundile balesa pa kumubika bayamubika fye pa chifuba chakwa Abrahamu because tapali efyo achitile pa chalo. Mwaliumfwapo ati Abrahamu aikala pa chifuba cha ba Adamu because these guys had an impact on earth. Mwaliumfwapo Solomon ati aikala pa chifuba chakwa Hanani. Mwaliumfwapo David ati aikala pa chifuba chakwa Abrahamu. These guys had an impact on earth. Hallelujah. But yeah. But you guys na aikala pa chifuba because tapa banelo bamo ebwachinjishe tapa batachite evangelize tapa lile tafuilepo na bapina tachitepo lelo fimwe ifintu. The only thing achitile, he was just holy. And limbi na holiness yakwe mulandu wa bupina ngali kwete ndalama limbi ngali fumine na muishila na wenu. So from this onset, my senior bishop, Therefore kuti asubmit ukweba ati abantu nga bakwata mindset change with these scriptures nachita mention, then we can begin thinking about how to create wealth. Ndambacho kulanda kuli imwe, my mothers and fathers who are here. Bengi balefwa okwisa kuno conference, but money stopped them. Look at that. Money stopped them to listen to the word of God. Bengi sana balefwa okwisa kuno. Actually abashele ebengi ukuchila fwe beshile. Why? Because of lack of money. So mayonga mwalitemwa mupinda mumbelele koluse. I have come to tell you the good news. Actually, against bishop, abantu bafwire bachi understand ukwe bati ipepo nokufunga tafilenga omuntu okuba omukankala. Yeah. Nga kyakwe bati ipepo nokufunga fyalelenga abantu kuba bakankala, Africa or Africans, let me say Africans, because Africa as a continent is a wealth continent. But Africans as a people, nga kyakwe tukufunga kwaleba I mean okufunga n'okupepa ngefyalepanga endalama, nga twali barich kuchila n'amakontinenti yambi. Bamana batata, Africa tulapepa, Africa tulafunga, but ndefo okumye bati ibi fyonse tafilenga omuntu kuba omukankala. But listen to me, I'm not disqualifying prayer. Prayer has got its own place in the life of a Christian. Fasting has got a place in the life of a Christian. Hallelujah, church. And these things are very important. But when it comes to creation of wealth, prayer, actually, fimbyovo tulanda ati ma ati inheritance cases. They are not actually inheritance cases. It's just about ignorance ya kuishiba tatwakwata obwishibilo uko bati Bible yalilanga pa chuma. Let me tell you. Muchipingo nga mwati muloleshe percentage ya ma scriptures alanda. In fact, number ya ma scriptures alanda pepepo na number ya ma scriptures alanda pali faith, they are just about 500. Ama scriptures, just 500. You can Google, you find this answer. Just 500. But ama scriptures alanda pali wealth and management of wealth, they are over 2,000 to 3,000. So actually, wealth creation is very important in the life of a Christian. It is very important in the community, in the faith community. It is very important in heaven. Hallelujah. Hallelujah. Yeah, now we can move. We can move. I just have got about 3 points. And therefore, share na imwe muri wealth creation. Number 1, there are 2 points of blessings in this world. 2 points of blessings in this world. 2 points where you can get your blessings. 2 points. Muri chino chalo, and I can quote the scripture, please. Abakweta balelemba, you can read light Matthew chapter number 4, verse 8 to 11. Here there is a story, Jesus, I am kuba tempted. After apwisha kufunga, balesa, Bible and the Holy Spirit led him into wilderness, and thereafter the devil approached him. Abantu abengi bamona kwa Satana aishile kuli Yesu in the physical, but that is not my area of this sermon. Therefore, kulanda fama temptation Yesu bamutunkileko. Number 1, bamutunkile tunko lya fyakulya. Abantu abengi fwebekele pano ukulya kwali Satana alitutunkapo mukulya. Abantu nga bamone fyakulya balala bana bana. Ili tunko, this temptation. Now a number of us, if you are twala abantu in the streets, it's because of ukulya. If you are lenga abantu baiposaike, bakashana baiposaike, it's because of ukulya. So this temptation. Number 2, Yesu alichimsheri tunko. Number 2, bamutwele fwe baberenge chipingo, bamutwele pa temple. Ukwesha lesa, trying God. Ukweba ati pona pali toloka panchalile mbwa chiti, the son of man ili wakapona. fyakwe, they will not even touch the ground because God will send angels to protect that person. And Yesu alanda uko ati wilaesha sokulu Lesa obe. Haleluya! Acimfya. Nombe tunko ndefo kumyebako nili tunko abantu bonse, and that is where my point comes from, the two points of blessings. Itunko lya number 3, etunko limo ilya the climax of all temptation in this world. Ilyo Yesu amusendele no kuya muninika pa lupili no kumulanga ubufumu bonse, they showed him the wealth of the world. Kumulanga kuli Satana, no Satana alanda that all these things have been given to me and I give to whoever worship me. Wealth is connected to worship. Hallelujah. Elanda pandalama bambi nabaswitchinga nama mind. Don't worry, mother. You are going to understand that money is important when you face a calamity home. That's when you are going to understand that money is important. So Yesu bamutwala palupili, bamulanga amabufumu, bamulanga wealth of the world by the devil. Amulanga, look at this, and I give to you if you worship me. Meaning, mommy, ichuma kuchikwata, you need to worship somebody. Hallelujah. You need to worship either God or the devil. Nomba imwe mwabafwa okwata echuma pali aba babiri. Okay, let me try to be a little bit deeper. Imagine tawapepa Lesa, tawapepa na Satana, elo lefo okwata echuma, and yet wealth is controlled by these two power. Hallelujah. Wealth ya chalo mayo iba controlled by these two power, God and Satan. And Satan na Yesu alanda that you cannot serve two masters, Mammon and God. The god of money is Mammon. Hallelujah. Then is what controls the market. Chilefo okulanda oko ati money nga nachikwata sana enchitanga nalondolola, because money has got, in fact, money is triple. It has a body, it has a soul, and it has a spirit. So chilefo okwingira muri lwe lyashi, because I'm not talking about what is money, but therefore okulanda ati money yalikwata umupashi, yalikwata omutima, yalikwata n'omubiri. Indalama nga tamushitira understand that mukwata indalama. So kwali mama powers abiri achita control wealth, Lesa na Satana. Naleba abalumendo ku seminar imo, business seminar, ndera ndokwe bati at least nga taupepele Lesa, chawama wapepa kufe na Satana wakwata kufe chuma pachalo. Hello? Imagine taupepele Lesa, taupepele na Satana, wachula pachalo na kumulu waya bakofe passenger. And let me tell you the truth, in heaven there are ranks. There are people who sit near God. There are people who are going to be members in heaven. Just members, depending on what you've done on earth. So, 2 points of blessings. Lesa alapele chuma, and we've seen the Abraham. We've seen the David. We've seen the Solomon. God blesses people with wealth. Then we've seen also people who have gone into covenant with the devil. Baipaya banyina, baipaya bana, baipaya bashitisha obufyashi, na bena they've worshipped the devil. Ipusheni banepa, bushe ulafwa endalama. Ngola fwa endalama, ni mani wapepa. Ningo mfa abantu balanda Teresa. Kwaliwo okupepa Lesa level imo, kwaba n'okupepa Lesa ako bati akuchita place. In every generation God blesses people. He blesses people, he blesses so that they can be a blessing to that generation. Hallelujah. And I hope you are the one. In every family there's a miamo bamo who can be a Efyo Lesa acita. Hallelujah church. Hallelujah church. Ubwafya abantu nangu balefwa ukulya, balefwa ifyakulya, balapepa, baya mukupepa, tabaishiba ati Lesa alipanga system kale. Bible landa ati he will bless the works of our hands. Hallelujah. There is no way you can have wealth without working. You have to work with your hands. You have to work with your hands. Hallelujah, church. Failure to do that, you will be a very powerful prayer, a prayerful person, but very poor. Because you don't understand principles. Hallelujah. So, wealth creation, bamona batata, iperwa na bantu babili. So, my question now this morning is, whom have you worshipped? Whom have you worshipped? Have you worshipped God or you've worshipped the devil? Because these two, balapala, we see it from the sign Jesus iwapanga. Alando kobati, pepa ine Satana mwe bampepa inkupele ichalo chonse. Nalipela po bamuna iwe nalakupela. That's why te fyonse fyakukumbwa. Te fyonse fyakukumbwa. Kulwapula kwachitike lyashilimo. I think the Luapula people are aware of this story kunchende ya kusanjia. Umusungu umwe alefumina kuno ku Copperbelt kwalefumina apita mpetiko so balekonkana na truck imo lilya bafika pa border, truck yachinja yaluka embokoshi, yali amatraki yatatu shaluka embokoshi. So umusungu ali, he was a Christian, a missionary actually. Alolesha, he was too spiritual, amona amatraki yasanguka imbokoshi yaleenda, abantu abaleyamona alekonka omusebo pediko efyambile okulakonka munuma aleya aleya afika mumansa amona yakoneka yakusamfya yayakusamfya konka lilyakonka uyu mulumendo omusungu alekonka fyalekonka alefika musamfya ukwisamula fya imbokoshi shasaluka amafuso pa shopu imo. Ushe munengo fochondela nabayi, there is a lot that goes on in this world ifyo imwe tamwaishiba. So uyu musungu afalolesha, and if you want to know this story, Addis I think even at the ZNBC, and I remember one of the ZNBC person died in an accident kuya discover this story, if you remember this story. So chisho chondela namayo kwali babapepa Satana, kwaba n'abapepa Lesa. Te bantu bonse abawina ababendoshi kaite bonse abawina ababa bena Kristo. Hallelujah. You need to understand this. Failure to understand this, mommy, daddy, you continue being a poor person in this world. You need to understand this. Hallelujah. Hallelujah, church. You are either in the secret chamber of the Most High or you are in the secret court. Hallelujah. They learn that you are either in the secret place of the Most High God or you are in the secret court. Hallelujah, church. Ninanda kaloko, but wealth goes with worship. And Jesus said, "Where your wealth is, so is your heart." Ukwaba ichuma, ekwaba n'omuti. So mayo, that's why Synod Bishop, tunachita struggle, abantu balalaya, Lesa ngampele chito, first salary nkatwala ku church. No. Te salary ifwile ukuba born again. Ichifwile ukuba born again mutima. Pantu indalama kuti wala umutima nga tawa born again ngashaisa amano yalachinja. And that's why nga mwailole mami, you made a lot of promises in the presence of God, but you failed to fulfill them. Ukwaba echuma ekwaba n'omutima. Indalama ndeba my members in Mbala ndabebo kwati apa ikala indalama pachipuna epa ikala n'omutima. Imwe question mufwile okuipusha bambi mwalikwata bapululu benu. Abawina, but balafilwa ukwafwilisha nelo umo mu lupwa. Why? A question mufwile ukuipusha. Bambi epo muli na pano, your families are suffering, your families are suffering, and yet you have money. Umfweni ilyashi limo. I pray that my dad is here. Yeah, we were in Kabwe and I was a steward in Kabwe under my dad, Reverend Bishop Gondwe. Elyo batata bamo kwali ba bishop bashimikila, kwali ukushita PA system ya pa church. Bashimikila, efyo tata umo aishile yashita eka PA system, very expensive by that time, somewhere 7 million yo yaposele. Awe aleta na mu church, badadi bapala nokupala. Elo bamo ba member baisaye babadadi kwati ndefwaya bushiku bwakuti nkese musendako, naine bansendako. Twaya, elo twalaya, tuleya, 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 nabatusenda. Elo kuyaingila mu ng'anda yakwa nakulu, nshi ushikulu banashitako nefyakushita fimwe fyakuyapela uyu nakulu. Lilya twapwisha, twafika, apela aebela ba bishop babapepela, natafa tupempuleko abamayo. Abamayo ninshi baikala mukang'anda akafimbwa na malata ya madramu, balepula edramu, elo bacita bafimba omutenge. So mu baikala abakote bamayo aba. Elo lya twafuma mumotoka, elo uyu member umwe elo alanda ati, ba bishop, nachinafwaya mumone uli omuntu apele PA system mu church, abaye banyina, abaye banyina. Bonse mumotoka atalala tondolo, because this woman was in misery. Bonse twaikala tondolo. Efo twaendele, abo batwikisha naine nga kampenga, twaikila babishopu bakung'anda naine akung'anda. Pa Sunday, before Sunday, badadi baisatuma abatata okubeta. Ekyo bakirebe bati, "Dadi, bamami wenu babakwisa?" Elo balondolola, elo balanda okwati twali abapempula, nomba ndefwaya imibweseshe PA system ya muchurch, mwe mushitishe muwamishe bamayo apakwikala. Epo muli pano mulekala manda asuma, but your mother and your father who brought you in this world, they are suffering. I have come as an apostle of the Lord to remind you that we can pray for you, but if you don't take care of your mothers and your fathers, your prayers will not be answered. Hallelujah, church. Hallelujah, church. I've come to remind you. I've come to remind you. Bible yalilanda ukachindika wisona noko nga wikale inshiku ishingi pachalo. Church, batata baco balilile, balanda abo ba bishop, kanshi nalikwata manda engi, mbeleleni olusate. Abo batata, sendeni PA system. Abo balanda, awe ba bishop, PA system nalipele ku church, nalaya bule ng'anda imo eyo balentinga bamo, nalapela bamayo. Mayo, ipusheni banemba mubebo kwati, "Where is your mother? Where is your father?" Lyonse olo mulelya enkoko, lyonse lyo mulefwala ifitenge ifisuma, lyonse lyo mulefwala ifyakufwala ifisuma, muleibukisha ulya na mayo akupapile munuma na priest mwalechaila munuma, mulemwibukisha ulya mayo ulya. Haleluya, WCF. Omfweni mayo, akamananga kalabeko kafuma kaloma, akamana kafwile kaishibe ntuntuko yakako. Elo ufwile wasunga bwino entuntuko eyo so that you keep on flowing. Hallelujah. You keep on flowing, you keep on flowing. Ninjisama yo mukumibukisha ukweba ati there is someone in streets. Who needs even a one kwacha? Abantu balifika na pa level imwe yaba very careless. In fact, I'll come to that point yakweba ati nangu bakumanya umwana mu musebo alelomba fye one kwacha, one kwacha, otabakwatile n'encito bamutana. I have taught myself in my life, nangu nafika pa Shoprite pali ponse, nangu nafika mu street, ngalomba fye umwana one kwacha nangu 2 kwacha, mfumya fye patunshishibe. Limbi ni ba Yesu balelomba, limbi ni batata nabekila mukawelewela kamwana balelomba. Ebwafya bwa balesa tabesa mu bucindami. Sometimes besa muli bala bene twasula. Hallelujah, hallelujah, church. There are two points of blessings. There are two points of blessings. Shishira whom you've worshipped. But brothers and my mothers and my fathers here, my sisters here have come to remind you that if you worship God in truth and in spirit, God is faithful and he can bless you. Hallelujah. Lesa mayo kuti amupala alapala. Ba Solomoni ali bapalile, ba Abrahamu ali bapalile, ba Isaac ali bapalile, and they made an impact in their generation. Hallelujah. What impact are you making in this generation? What impact are you making in your family? What impact are you making in this church, United Church of Zambia? Hallelujah. Two points of blessings. Two points of blessings. Number two. People need to understand this. In the person of Jesus, there is two persons. There is what we call the person of Jesus and the principle of Jesus. In wealth creation, you need to understand these two things. There is what we call the person of Jesus and the principles of Jesus. Let me explain, Mama. Let me explain for you. Ngaralanda, the person of Jesus. There is this Jesus who died on the cross. There's this Jesus who was born from the Virgin Mary. There is this Jesus who shed his blood for you and me. The person of Jesus is the one who saves. Hallelujah. The person of Jesus is the one who gives salvation. Yesu apele fintu fibili. Anapela salvation. Then he gives the number two I'm going to talk about as well. Salvation, yala no grando salvation is in no other name apart from the name of Jesus. That's why umuntu wonse alingila ishiba Yesu as a person, personal savior. Hallelujah. Alingila pusushiwa. That's why chashupila. Now, before chilalande thing, there is also the one we call the principles of Jesus. When Jesus came on earth, he gave a parable of the talents. You remember? The talents. Apela parable ya talents. And then look at the kingdom of God is like this. These are principles. Yesu alelanda ati munang'ani area. These are principles. Yesu alelanda kwa tutando tunono akasombolo tunono. These are principles of the kingdom. And this is what Jesus teaches. Sowing and reaping will always be there. These are principles. Hallelujah, church. Bushe munangomfa mayo kuli upususha kwaba n'ofundo kwikala bwino kwaliba Yesu upususha muli umo wine mwaba n'ofunda ukwikala bwino apela n'omulumbe kwali umukankala umo afumapo asha ababomfi bakoko ati balensungila efyuma ilyo akabwela chikaba shani. Haleluya. Futi apelapo na palepo ya the Good Samaritan. The Good Samaritan, I'll conclude with that. So there is a person of Jesus, there is also the principles of Jesus. Now listen to me. Kwaliba abantu bamo mu kyalo abawina sana abashaishiba Lesa. Ukuwina mayo nga wakonka ama principles yakwa Yesu kuti wawina, whether wali mwishiba nangu tawamwishiba. That's why mumwena abantu abashaishiba Lesa but bawina. Because Because they followed the principles of Jesus. Umunang'ani elya. So balabomba like hell. Elo imwe kupepa ulucelo ukufika icungulo, expecting ati bwali bwalaba ku ng'anda. The principles of Jesus. Na Bible ilanda ati iwe shimapepo nga baisa ba member bapepa bapepa, ukaleimya amaboko yobe, ukalebe bati icinso cakwa Lesa cibalikile pali imwe. Lekeni ifyo mwaikatako fyonse fibe ifyapaalwa. So nga twakupaala tauleikata nelyo fimo tafyapaalwe. Mama, ufwile waamba ukubomfya amaboko yobe. Ayo maboko mwilabepa nalyo lwimbo ati kwali babapepa bambi pepo ati, "We Lesa, amaboko watupela, watupelesha amaboko yakwikatila kwa chipingo, nomba twaikata ifyalekanaleka." Iwe umfwa kuno, nani wakwebele ukwabata amaboko yakwikatilako fya chipingo? Amaboko mayo yakwangala mu mushili, amaboko mayo yakubomfya ukupanga chuma. Haleluya, haleluya! The principles of Jesus, the principles of Jesus. That's why mumwena abantu tupusanina, bambi balepalwa, bambi tabalepalwa, because bambi basenda fye Yesu uupususha, eho basenda fye wababa, eho basuminamo fye, balisha Yesu upala abantu pa chalo, balimusha, because Jesus came to introduce two kingdom, I mean two principles. Eho Hashem to introduce the principle of salvation and the principle of wealth creation. Hallelujah, church. Question mufwile mwayipusha fye kwena, Yesu ngatali umukankala kuti aiwe umuntu ati, "Go and untie that donkey and bring it to me." This guy was strong in society and they knew him, and the Bible tells me he used to move from town to town spreading the good news. So if he was not powerful, can he manage or could he manage to preach the gospel? No. Bamona batata, no example ni ukwisa kuno mufumine from all the four corners of Zambia. Oko mufumine, you've spent some money. Without money, others have failed to come. Hallelujah. So mami, indalama na Yesu alishilandilepo. Nokufunda alifundile. And no musonko alepela. Yeah. Therefore kumona amaboko y'abana mama balefa okupanga ekyuma mu mulo, abalefa okupanga ekyuma, abanakile n'obupina, abanakile n'obupina. Obupina bulasebanya mayo. Ubupina kuti waita nakamwa ichati boss. Ubupina tabwawama, tabwawama, bulachita degrade person. Ubupina bubi mayo. I hate poverty like I hate the devil. I hate poverty with my blood. Mayo alifwile na meningitis, nalishiba uko bati nga nali ngaliko lelo pali lelo nga tafwile kuli meningitis. Bambi mwalilufya abantu balifwa, not because balingile okufa, but because of poverty. Ubupina tabwawa malangwa panono. Trust me, mother, bambi abafwa tabalingile okufwa. Bambi bafwile because you had nothing. You had no money to take them for an operation. You had no money. That's why ufani mayo lekeni nani kwenye ishupe kona panono. Mayo na ayama BP bambi mwakwata tema BP ya mulupwa. Ayama BP mwakwata ya bambi ya mulupwa. Mula nuna pressure andalama. Mulandu na pressure andalama. Nga bwacho oluchelo kutontoka bushe abana balalyenshi, nga bwacho oluchelo bakashani ku sukulu, nga bwacho oluchelo bushe inalachita shani, bushe ifi nalata shani. So tamwakwetepo nenshita yakutusha, umutima ulapanika, namusendama muletontonkanya, tamukwata okutusha. Nomba I have come to tell you that money can settle some issues. Hallelujah. Hallelujah. Imwe lekeni nande nefi. Ubupina bulakotesha no kukotesha. Akamukashana fye kalemoneka kwati kaeite. Ubupina bubi mwe babutemwa. Tabwawama nangu panono. Bulakotesha. Ndebukisha abo twafyelwe na bena nga na balonsha abalumendo bamoneka abakoto kuncila. Mayo, ubupina tabwawama. Put it in business. Be like this vicious woman uwaleshita insalu sha kolokondwe, uwaleshitila no mulume, umulume aleya nafwala na mu ma streets nafwala nacindama, kanshi umucindamike ni namayo. Nomba banamayo ba lelo balefwaya ukupwa ku ba fyuma. Lekeni nande iyi statement. Wealth is not sexually transmitted. Wealth is not sexually transmitted. Nangu wingopwa ku mukankala, bakalanda ati aupwa ku mukankala. Tabakalanda ati nawe uli mukankala. Bakalanda ati waupwa ku mukankala. So find what to do with your hands. Stop wasting time ukulamba abantu bambi mu mishi mwaikala, mwalishiba uwenda noyu, mwaishiba uwenda noyu, mwaishiba uwingila pa ng'anda ilya, mwaishiba fyonse, mwaishiba nanga number plate ya myotoka mwaliyeshiba. Mayo, you're wasting your time. Those things will not bring bread on your table. Start working. Become busy in your life. Hallelujah. Hallelujah. Eish. Synod Bishop, when we have women who are wealthy, then they are going to fund the mission of Christ on earth. They are going to fund. I'm actually concluding. They are going to fund. And these examples, we can see it in the Shunammite woman life. She funded the ministry of Elisha. Hallelujah. Imwe na mayo uyanga tachindeme tete aye kumulume ati tumukulile ng'anda. Ngalandile okweba ati mukulile ng'anda. But aile landa tumukulile ng'anda, meaning she was part of the wealthy. And that's why no mwana elyo afwile na mayo taile mukulomba umulume ati mpeniko motoka ndefo okuya kukumona umubomfi wa kwa Lesa. Bible alanda ati aebele fya babomfi ati bring that chariot, bring that chariot. Efi bana mayo ubomba. Not na mayo pakwensha motoka yabalume kulomba. Kulomba. Mwafika fyali bipa no kubipa na pakwasha TV kuyaipusha bushe tamuletamba bola na ifwe tutambeko. Tulefwa na mayo who is powerful. Na mayo who is part of the family wealth. Na mayo not only passive, not na mayo ukumineko fye. We want a woman who is involved. Hallelujah. Uyu na mayo, the Shunammite woman in the Bible, the Shunammite woman, she was powerful. Umulume alebomba naye naba babomfi peleni tulete umubomfi wa kwa Lesa ukwabula no ukwafya umulume wakwe ati ndiye amukumona Elisha. I'm going to see Elisha. The woman was just as iwe ninshi wala mukumwena ino inshita Elisha. Elo namala, don't worry. Don't worry, I've got an issue with the man of God. I've got an issue. No eba no mulume ati umwana nafwa. This woman was too powerful. She was powerful in prayer. She was powerful in money. Hallelujah. Ebeni bane, but you need to be powerful in prayer and in money. Hallelujah. Hallelujah, church. Hallelujah, church. Uyu nambayo. The other woman I can tell you, ni namayo wa mafuta. Aya kuli Elisha eba tumulume wandi. Alifye ngabene bana mayo bashaiposa kwa mano. Nokulanda tumulume wandi nyu alipo. Alikongwele ndalama. Nomba bene bandalama babesa mukufwaya. Indalama shikwete balanda tibalefo kusenda abana bandi mubusha. Elo Elisha amwipusha, woman, what do you have in your house? Elo namala ati nkwete chakabotolo akanono akamafuta. And Elisha said, okay, fine. Fine. Umfweni mayo. Lesa taka kupalenga tasangile lelo chimo mumino yobe. Hallelujah. Lesa tete akupalenga tasangile chili chonse mumino yobe. Alingile asanga chimwe chinto. Alangile asanga chimwe chinto lwala kupala. Umfweni kuno. Mukulekelesha fe director of program, just I'm almost just concluding. Umfweni mwe bafyashi bandi. Lesa, kwaliba ico twita ati super, kwaba neco twita ati natural. There is a word iitwa ati supernatural. Iyi supernatural yaba combined by two things. Hallelujah. That's why kufwile kwaba super, amaka yakwa Lesa, kwaba na cimbi cileitwa ati natural, ico mukwete mu minwe. Hallelujah. And that's why Lesa aipwishe Moses ati, "Finshi ukwete mu minwe?" Lyonse Lesa nga alefwaya ukupala, alepusha, "Finshi ukwete mu minwe? What do you have?" Super ninkwata, nga natural bushe nawe naukwata? That's why ailile na kuli Maria ukwati, "Maria, tatukwete fumo mwakufyalwa Yesu. Nomba iwe tulekulomba ko tite provide natural so that we can come super." Hallelujah. And it will become supernatural. Hallelujah. It will become supernatural. Mayo, ni finshi ukwete kuli ino conference? Lesa takakupaleta uli nelo chimo, Lesa takakupaleta ukwete nelo chimo. You need to have a natural so that super can come. Hallelujah. And it will make supernatural. Hallelujah. Na mayo uyu bamwipusha, "Ni finshi ukwete?" "Ninkwata utumafuta utunono." Elisha amweba ati, "Kashima ma empty containers." Nga washima ma natural, elo ikomene mulumu, nga waikomena, super will come. Hallelujah. Uikomene mulumu, super will come. Ilyo aikomene na mayo, Adamu aleitulula, fileisula, tafilepwa mukabotolo akanono. Why? Because there is super, there is super. Mami, what you have in your hands? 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 What you have in your hand? Daddy mwe bali pano, you want God to bless you, what you have in your hands? Hallelujah, hallelujah. We need women who can fund conferences. We need women who can fund ba synod bishop balenda okufuma ku Lusaka. Na mayo alanda vati, "Ba general secretary, mpeleni bill yonse mulendelamo kuya ku Solwezi. I'm going to fund." Tamwaende ne myotoka, mwalaenda nendeke. We need such women in UCZ. We need such women, we need such women, we need such women. And the time is right, the time is right, the time is right. It is now. Mama, I speak to you as you go out in your villages and communities. May you be woman, a vicious woman. Hallelujah. Namayo ushaka mukuposa nshita kufya buwelewele. Namayo is going to be busy with her life. Namayo is going to say, "Mind your business." Namayo uwakwati nga baisa mukulanda, bushe namumfwako lwamwe bati, "Nshikwete nshita ya kumfwako. I am too busy to improve my life. I am too busy to improve the welfare of my children. I am too busy to improve my marriage. I am too busy to improve and take my children to better schools. I am too busy." Iminineni mwabafyashi banje, iminineni mwabafyashi banje.